Þetta er yfirferð á verkefni 2, eða sýnilausnarverkefni 2 í vegferðum 2 árið 2021. Verkefnið snerist það að útbúa vef fyrir undirskriftalista, þar sem er gefið eitthvað form, þar sem hægt er að slá inn nafn, kennitölu, athugasemd og hvort ekki að birta nafnið á lista, svo er skrifað undir og undirskriftirnar birtast síðan fyrir neðan. Það var líka gefin upp hvernig villur ætti að líta út og nánari útlistun á kröfum eru hér í verkefninu, en við skulum skoða hvernig sýnilausnin lítur út. Sýnilausnin er þannig að við byrjum að í raun bara að keyra npm install. Við notum Postgres create.db clear tólið til þess að búa til gagnagrunninn. Við keyrum síðan setup skriftu sem að býr til skemað, þar að segja keyrir inn þetta hérna sem að býr til töfluna og keyrir inn fake gögn. Þannig að við byrjum á því að tæma töfluna hérna með truncate skipurinni og síðan setjum við inn hérna einhverjar 40 gervifærslur sem eru bara búin til í höndunum, teknar 10 algengustu fornafnin á Íslandi og svo bara kennitala frá 000 upp í 00039 og að handahófi hvað er hér, bara til að sjá hvernig þetta hagar sér þegar einhver gögn eru til staðar. Fyrir töfluna þá höfum við ID sem er serial, það er hlaupandi tala sem hækkar í hvert skipti sem var bætt við hana og það er primary key á töflunni sem þýðir að þetta er auðkenni fyrir töfluna, þetta verður að vera einstakt. Nafn er variable character, það er að segja strengur sem getur verið frá 0 upp í 128 stafir, má ekki vera 0. National ID, þá kennitala, er 10 stafa strengur og verður að vera unique, þar að segja þú getur ekki haft sömu kennitöluna tvisvar. Comment er alltaf 400 stafir, ekki 0, þannig að ef við erum með tómt comment þá setjum við það inn sem tómastrengin. Síðan erum við með anonymous sem er þá boolean sem er ekki 0 og er default true. Þannig að það þýðir að ef við skilgrunum það ekki þá erum við sjálfkrafa að setja alla sem nafnlausa. Og síðan höfum við undirskriftatíma sem er þá timestamp with timezone og defaultar á það að vera bara current timestamp. Það er að þegar við búum til færsluna þá skráum við hvenær skrifa var undir. Fake setur þetta bara inn hérna, þannig að í raun allar dagsetningarnir hérna verða bara nákvæmlega þegar þetta gerist, sem verður það bara á nokkrum millisekundum eða 20 millisekundar hugsanlega. En það er sem sagt þetta, þannig að ef við búum núna til gagnagrunninn, búum bara til nýjan gagnagrunn hérna, köllum þetta bara 2, háum við þessu til 3. Ok, gagnagrunninn er tilbúinn, förum hér, hérna sjáum við hvað env example segir til að við ætlum að afrita þessa skrá í nýja skrá sem heitir env til þess að stilla hvar gagnagrunninn er. Af því núna, hér er einn gagnagrunnur sem virkar fyrir verkefnið, hér var ég að búa til annan og svo höfum við enn annan þegar við setjum þetta upp á Heroku. Þannig að við förum hér, hérna er 2, verður 3 og við keyrum síðan samkvæmt readme-inu, þá keyrum við síðan þetta setup og það sem að gerist þar er að við lesum inn skemaskrána með hérna read file úr Promisify partinum úr FS pakkanum frá Node og við lesum það, að veitum það, þannig að nú erum við komin hérna í data, erum við með buffer sem vísar í það sem stendur inn í þessu skemafæl. Við köstum því í UTF-8, þannig að við fáum streng, við köllum í query sem er það bara hérna frá DB sem við skoðum á eftir. Sér köllum við end sem er bara slekkur á connection poolinu og við segjum hérna schema created, annars segjum við bara eitthvað villa. Þannig að nú keyrum við þetta. Keyrum bara náttúrulega þetta hérna. Upp á sí. Þá áttum við eftir að mynda að keyra fyrstu sem var npm install. Þannig að við sækjum alla pakkana. Og þá lendum við í því núna að hún fór hingað inn og hún reyndi að finna pakkan peki hér og klikkaði á því og það var villa sem kom upp hérna.
Núna erum við búin að sækja pakkana, þannig nú getum við keyrt þetta aftur. Schema created, sem það sem við varum skrifað út hérna í lokin. Þannig að núna getum við farið inn í PSQL, hvað heit grunnurinn okkar? Hann heit þetta. Við getum gert select stjarna from, hvað var það? Ekki registrations, heldur var það signatures. Þá sjáum við erum með tóma töflu og núna ef við opnum bara annar terminal hérna. Og þetta er ekki keyrt inn sjálfkrafa hérna, fake SQL, þannig að við keyrum það núna, þá getum við gert PSQL, sama vorum með áðan, á grunninn okkar, og svo pílu eða stærren, þannig að við erum að vísa gögnunum inn í þetta, við segjum þá SQL, fake, og þá keyrum við þetta hérna, þannig að við höfum keyrt allir þessi hérna skrá inn í þennan hérna grunn, þannig að við höfum tekið hverja einustu færslu hér og keyrt hana einu svona. En við viljum ekki að gera það, þannig að stróma þetta út. Og ef við gáum núna, þá erum við að sjá ef við erum komið með allar þessar færslur inn í töfluna. Hættum hérna, þannig að nú erum við komin með 40 færslur inn í töflun okkar til og þá er spurning hvað gerum við næst. Þannig að þá sjáum við hérna, við kerum þetta setup, nú getum við gert hérna dev, svo getum við gert test sem kerir á ESLint á source og svo getum við gert start. Þannig að við viljum nota dev þegar núna erum við ennþá í development, við erum ennþá bara að vinna í lausnum okkar, þannig að við gerum npm run dev og það keyrir svo nodemon á app.js og nodemon er bara eitthvað sem við sækjum hérna, hér er nodemon, fylgist með og endurhliður appin okkar ef það er einhverjar breytingar. Appið okkar er svo hér og rennum aðeins yfir það og nú skoðum hvernig framvinda lítur út. Við byrjum á því að gera stillingar. Við sækjum, stillingar og sækja pakka. Við sækjum hérna path og url úr node og við notum það síðan hérna til þess að vita hvað pathið á þessa skrá er og þaðan segjum við hvað er static folderinn okkar, þar sem við höfum CSS-ið okkar hérna og sama fyrir viewin okkar, þar sem við höfum hvernig við búum til HTML-ið okkar. Þannig að þetta hérna sérum það. Já, þetta hér séum það að búa til rec body sem inniheldur gögnin úr forminu, úr undirskriftarforminu. Síðan erum við að sækja hérna portið úr env, ef það er ekki til þá setjum við 3000. Þannig að þetta hérna er það sem við notum til þess að þetta virki á hérna Heroku. Þegar Heroku gefur okkur bara handahófstölu fyrir portið og við verðum í raun að nota það þegar við kveikjum á Express-stjórnum. Express-stjórnum okkur verður að bænda sig við það port. Til þess að geta lesið úr env-skránu okkar þá notum við hérna .env pakkan og verðum að kalla í .env config sem les þá upp úr þessari hérna skrá og gerir database aðgengilegt fyrir okkur í development, en á Heroku þá kemur þetta frá Postgres pakkanum. Við höfum síðan hérna eitthvað hjálpafall til að athuga hvort að reitur sé gildur eða ekki. Það er að við sjáum ef að við erum með eitthvað fíld hérna sem er eitthvað strengur, við erum með fylki af villum, við ætlum að athuga hvort að þetta fylki af villum innihaldi reit sem hefur param sem er svo sami og fíld og skila þá true eða false út frá því. Þannig við notum þetta þegar við erum að merkja reitin okkar í UI-inu, í forminu. Við gerum þetta aðgengilegt fyrir templatein okkar hérna. Svo ætlum við líka að gera aðgengilegt format date falla sem við notum date FNS til þess að forma hérna dagsetningarstrengin okkar. Þannig að þetta munir segja hvenær var skrifað undir. Þannig að þetta tekur strengt. Þetta er date sem við ætlum að skila. Gerum síðan hérna inn í try catch bara til þess að það komi ekki upp villa ef við fáum einhvern streng sem ekki hægt að forma. Og reynum að forma strengin eða tómastrengin aftur til þess að belti og æxlabönd og síðan formið sem er þá dagur með nulli, eða zero-paddaður dagur, zero-paddaður mánuður og fullt ár og skilum því eða tómastrengum með þetta gekk upp. Síðan höfum við í raun kjötið í forðan okkar sem er þetta registration router eða þetta verður kannski signature router. Síðan höfum við 404 handlerinn, villum með handlerina, tengjum það við appið okkar og tengjum hérna, bændum hérna Express við portið sem við gáum upp og skrifum út hérna við séum að keyra. Þannig að þetta er í raun stillingin á forðinu.
Þannig að við erum búin að skoða hérna setup, við erum búin að skoða app, þannig að við skoðum núna aðeins hérna DB sem það aftur hjálparföll og þannig erum við aftur að nota .env til þess að tengja pakkan. Við verðum að gera þetta hér, við getum ekki eins og .env segir að við getum gert svona require.env.config kemur fram, þar sem við getum ekki gert það út af því að ef við erum að vísa í þetta eins og hérna, þá þetta sótt og það ekki tryggt að þegar þetta hérna sótt að það verður búið að keyra einhverja virkni í þessari hérna skrá. Þannig að við verðum að gera þetta explicitly hérna til þess að fá aðgang að env breytunum. Þannig að við ætlum að sjá hérna hvort við séum í development. Við ætlum að finna database URL strengin okkar. Ef hann ekki til staðar þá ætlum við bara að hætta forritinu. Síðan hérna smá skemmtilegheit fyrir Heroku af því að Heroku getur kasta villu ef að við segjum ekki reject unauthorized false í tengistrengnum við Postgres poolið. Þannig við athugum hérna, erum við í development eða ekki? Ef við erum ekki í development, þess að node-env ekki í development, þá ætlum við að segja að SSL sé þessi hérna object, reject unauthorized false, annars ætlum við að segja false, sem því þá erum við ekki að nota SSL. Þannig að þegar við erum í development, þá erum við ekki að nota SSL. Þegar við erum ekki í development, þá erum við að nota SSL og reject unauthorized false. Og þetta er samkvæmt því sem Heroku segir okkur þegar við erum að tengjast. Síðan setjum við bara hérna athugun á ef það kemur upp eitthvað villa í poolinu, þá viljum við hætta forritinu okkar þegar eitthvað skrítið hefur komið upp og lokum það. Síðan höfum við query sem hjálparfall sem keyrir bara query sem þá einhver hérna, SQL query og hugsanlega einhver fylki af gildum sem þá parametrized inn í queryið. Keyrum það, náum í tengingu úr poolinu, releaseum síðan poolinu. Síðan höfum við nýtum við þetta hérna hjálparfall til þess að búa til sértækfall sem keyra þá fyrir þetta hérna insert sem býr til eina undirskrift og þá hérna documentation á því hvernig þetta fall virkar, hvernig það skilar. En það tekur sér inn object sem inniheldur nafn, national ID, comment og anonymous, býr til skriftuna hérna, parameterizar gildin, tekur sér inn hvert gildi fyrir sig inn í values dálkin, breytir anonymous sem on ef það er búið að haka í checkboxi á framöndanum og ef það svo þá setjum við það sem true, annars verður þetta false. Reynum síðan að setja þetta að insert þessu, segjum annars að það hafi ekki gengið og segjum success false og returnum svo success sem þá hvort það hafi gengið eða ekki. Síðan sama fyrir það að sjá hverjir hafa skrifað undir. Við búum til select skipurinn hérna, selectum nákvæmlega hvað við viljum, röðum í öfuga dagsningaröð þannig að nýjasta undirskriftin fyrst. Keyrum síðan queryið hérna allir inn í try-catch og ef það gengur allt saman upp og við höfum rows, þá setjum við result sem rows, þannig að það fylki af niðurstöðum og ef eitthvað klikkar þá skilum við tóma fylkinu, annars skilum við raun fylkinu sem gæti verið tómt en vonandi hefur einhver skrifað undir. Svo bara þetta hérna til þess að setta forritið okkar gæti keyrt strax þegar annars hangir connection poolið í event loopinu þangað til að það hefur ekki fengið tengingu í einhver tíma. Þannig að þá þetta, hverju við breytum hérna? Já, við erum að breyta ykkur hér. Þannig að þetta DB hjálparfallið, hjálparpakkin, eða skráin. Þannig að þá erum við búin að skoða allt nema hvernig registration og útliti virkar. Þannig að registration svona stærsti parturinn af þessu öllu saman. Það sem að stuði gerist. Fyrst höfum við hérna bara catch errors fall sem hjálpar okkur við það ef við fáum villu í async falli. Þannig að við höfum það hérna til hliðar. Við erum búin til router og exportum honum hérna, þannig að þetta það sem verður tengt við appið okkar í app.js. Við sækjum hjálparföllin okkar og við sækjum síðan XSS pakkan, vísun í hann og í body og validation result í express validator pakkan sem við notum til að validata gögnum okkar. Síðan höfum við hérna, ef við skoðum þetta aðeins high level, þá höfum við hérna tvö föll sem eða tvö ráð sem við erum að expósa. Við erum að expósa get fallinu
sem maður kallar í index funksjoni hérna uppi og svo erum við með postfallið sem er aðeins flóknara. Þannig að við byrjum á get, þannig að það er hérna index og ef við förum í það hérna uppi þá byrjum við á því að setja stöðuna þar að við erum með tómafylki af villum og það er til þess að geta exportað villum hérna sem er eitthvað sem að viewinu okkar vilja. Við erum með form data sem er aftur eitthvað sem viewinu okkar vilja og við erum með registration sem er listi af undirskriftunum og það er það sem þetta fall gerir. Það býður eftir að fá lista af skráningunum okkar, að veitar hérna eftir því, verður þá að í raun lista af fæslum sem við síðan gerum aðgengilegt hér og hættum síðan. Þannig að þetta hérna notar sem index EUS hérna og það notar header sem er í raun bara header eins og við höfum séð í fyrra verkefni, vísar í style CSS hérna hjá okkur og það er síðan með H1 hérna bara fyrirsögn, svo erum við footer í lokin sem er bara mjög einfalt, lokar á móti headernum, síðan höfum við form og við höfum lista. Formið er í raun bara formið sem við notum til að skrifa undir. Hérna er eitthvað reynd að laga þetta en það er einhver vesen af þessum EUS pakka sem er fyrir VS Code. Þannig að við færum þetta hérna til hliðar, skoðum listan fyrst, þá höfum við listan hérna og hann er í raun bara býr til HTML okkar, segir bara þetta er undirskriftir, ef það eru engar undirskriftir þá ætlum við að skrifa engar undirskriftir, þannig að þetta er tóma empty state eða tóma stateið fyrir listan okkar. Annars þá erum við hérna með töflu og taflan inniheldur 3 dálka og það er dagsetning, nafn og athugasemd og síðan fyrir hverja einustu skráningu þá ætlum við að birta format date hérna sem er hjálpafallið sem við gerðum sem vísar í date FNS. Við ætlum að athuga er þetta anonymous, þá skrifum við út nafnlaust, annars skrifum við út nafn viðkomandi og kommentið og hérna í raun vitum við að það er alltaf tómistrengurinn að þetta var, við settum skilgreinum töflun okkar þannig. Þannig að núna ef við skoðum þá hvað er að gerast hérna að þá var undirskriftir hérna, þetta er list fallið okkar, þetta er það sem er að koma hérðan og við skoðum hvernig sourcen á því lítur út og þá sjáum við hérna við erum bara að skrifa þetta út og svo erum við að skrifa út hérna allar fæslurnar sem við settum inn fake fæslurnar okkar. Síðan er formið hérna fyrir ofan og þá er ástæðan fyrir því að við exposuðum hérna formdata og errors er það að hér er verið að lesa upp úr formdata ef það er einhver gögn í því og það er verið að lesa upp úr errors ef það er einhver errors. Þannig að ef þetta væri ekki exposað þá myndum við fá villu hérna að þegar við varum að vísa eitthvað sem var ekki til. Þannig að það hjálpar okkur að gera það. Þannig að ef við hoppum núna aftur yfir í formið þá er það hérna application x form url encoded sem er samt sem að sjálfgefna gildið en setjum það hérna bara til að vera explicit á þessu. Við erum að posta og við erum að posta í raun á rótina sem þýðir þá að hvað vorum við með þetta? Já, það lokaðist hjá okkur. Hérna, þannig að þess vegna erum við bara með þessi 2 föll hérna, eitt get og eitt post bæði á rótina. Þannig að þetta hérna form hérna er með post á rótina sem þýðir þá þetta hér er beint hingað. Þegar við postum þá fyrir við hingað. Síðan höfum við í raun uppsetningu á divinu, div utan hvernig einasta field. Við erum að nota formi hérna til þess að búa til útlitið. Ég getur fara neitt í það sérstaklega en við erum hérna bara með erum að nota flexbox til þess að passa upp á að formið okkar passi hérna og svo sama fyrir field þá notum við flexbox fyrir þetta hérna og þá getum við séð hvað gerist ef við minnkum og þá er þetta svona sæmilegt, þetta er ekkert hérna er að nota shy til þess að þetta brotni niður en hérna er svona við erum komin undir hérna 370 en þetta er ekki fullkomið en við segjum þetta nógu gott, það vantar aðeins upp og þetta virki fullkomilega og þá sama hérna með töfluna, það er aðalega taflan sem er vesen. Responsive töflur eru hellur en að bras, sérstaklega þegar það geta inniheldur svona mikið af gögnum þannig að svona ef við varum að horfa á þetta í einhverju svona
venjulegu tæki, þá þetta allt í lagi. Þannig að, og síðan höfum við fyrir hvern einasta field, þá athugum við hérna með þessu hjálparfalli, fieldin valid? Ef svo ekki, þá skrifum við hérna field invalid og það setur invalid lit, bæði border og background lit á fieldin sjálfan. Og síðan erum við ef það er búið að skrifa eitthvað inn í reitin, þá geymum við þau gögn. Þannig að þó svo ég hafi gert vitleysu við að skrifa inn kennitöluna mína, þá stróka ekki út kommentið sem var afskaplega pirrandi. Og sama hérna, nema hérna athugum við að því að þetta er boolean gildi eða þetta er on eða tómistrengurinn eftir því hvort það sé hakað í þetta eða ekki, að þá athugum við hérna, ef það er hakað í þetta, þá er þetta on og þá setjum við hérna checked, annars setjum við ekkert. Býtum við. Já, loka þessu hérna. Þannig að þá get ég gert hérna skrifa undir og þá fæ ég núna villu hérna, nafn má ekki vera tómt, kennitala má ekki vera tóm, kennitala verður á formi 000 bandstrygg eða 000. Ok. Þannig að ef ég hefði gert svona og skrifa undir, þá haldast þetta hérna, þessa gildi, hérna, þá helst þetta eftir því hvað ég skrifa inn. Og það út þegar ég með hérna formdata, national ID. En það aðeins meira en það, út af því að ef við skiptum núna hérna milli, lókum bara restinni hérna, svona. Það út af því að við erum með fyrst með validation middleware sem að lætur þá athugað hvort það séu þessar villur eða ekki. Og það sem að það er að athugað hérna með Express Validator bara fyrir body, þá virkar þetta hérna út af því að body name hérna að leita að name. Og þá tengist þetta allt saman á því að hér Express URL encoded middleware sett inn. Sem þýðir að þegar að formi postað, þá leitað að name í öllum input fieldunum og valuein sem við erum búin að skrifa inn í þau. Þau eru gerð aðgengileg í rec body. Rec body síðan það sem athugað hérna, body name, og þá athugum við þetta að minnsta kosti strengur að lengdinni 1. Svo þá það í lagi, annars segjum við nafn má ekki vera tómt. Sama, nafn má að hámarki vera 128 stafir, kennitala má ekki vera tóm. Hérna höfum við þetta national ID pattern sem þá regx fyrir kennitölu validationu okkar. Kennitala verður að vera formi og síðan kommentið okkar reyndar voru með þetta í 400, þannig að þetta verður eitthvað pickles hérna. Þannig að þetta validation, þannig að ef eitthvað validation kemur upp hérna, þá förum við næst við förum undir eitt sidestep hérna í XSS sanitation og það þess að koma í veg fyrir svona self-XSS, þar sem ég get ekki einhver hluta vegna, ef einhver geti látið mig skrifa inn eitthvað svona, þá myndi þetta ekki valda því að ég myndi einhvern veginn geta XSS að sjálf mig. Þetta svona extra vörn. Þannig að við erum bara að keyra hvert einasta field í gegnum custom sanitizer sem að keyri bara XSS pakkan á gildið og skila því sanitizer gildið þannig. Síðan förum við hérna í validation check middlewareið, þar sem við ætlum að athuga komið upp einhverjar villur. Ef það komið upp, þá viljum við sína villurnar áður en við höldum áfram. Þannig að þá pikkum við út hérna úr rec body öll gildin okkar. Við fyllum formdata okkar með þessu gögnum og við vitum að það er búið að sanitæsa þau, þannig að við getum sendið áfram út af því að það er búið að fara í gegnum þetta hér. Við sækjum registrationun aftur og þegar við erum að fara að birta undirskriftalistan hérna fyrir neðan. Ef við gerum þetta ekki, gerum bara eitthvað svona, þá fáum við engar undirskriftir hérna, þannig að við viljum halda, og hérna sjáum við líka XSS pakkan kíkja inn í, þannig að við viljum halda upplifuninni að ég sé bara að vinna þarna. Ég skrifi undir og ég sjá ef ég hef gert hérna einhver annar hafi skrifað undir, þá myndi þær bætast við. Þannig að þess vegna þurfum við að sækja undirskriftunar aftur hérna. Síðan þetta fallið úr Express Validator, við setjum þá allar validation villurnar inn í þessa breytu hérna. Við kallum í isEmpty sem true ef það eru engar villur. Ef það eru villur, þá skilum við þessu hér. Og
og þá erum við með þessa birtingu sem við vorum með hérna. Þannig að þetta það sem gerist svo lengi sem það að minnsta kosti ein villa. Og við skilum sem sagt villanum hérna, validation errors, og þetta á stöðluðu formi frá þessum pakka. Og við ítrum hérna í gegnum villunar ef að svo lengi sem það fleiri en ein villa. Þá segjum við villur og við segjum bara fyrir hverju einustu villu. Þá segjum við bara listi og notum label for, þar sem að error, param verður labelin okkar og message verður skilabóðin koma síðan hérðan og labelin þá þannig að ég get ítt á þetta. Þá fer ég hérna í kennitöluna út af því ég veit hvað þetta er, því að param í raun bara heitið á fíldinum. Síðan lögum við þetta allt saman. Svona, ég skrif undir, þetta verður í lagi. Svona, þá getum við aftur gert svona. Svona, skrif undir. Þá fáum við hérna SDF, þetta verður í lagi. Það sem að gerist núna er í raun, ef að þetta var tómt validation fylkið, þá fórum við í next, sem þýddi bara að við förum hérna í næsta middleware og það er sanitation middleware og það sem að það gerist þar er að í raun að við trimmum nafnið, þannig að við fjarlægjum bil að framan og aftan á nafninu og við fjarlægjum baldstrik úr natural ID sem þýðir þá í raun að við erum að fara að geyma gögnin okkar á þessu formi en ekki þessu formi þó svo við leyfum þau. Ástæðan fyrir að við gerum þetta hérna en ekki hér, þess að á undan, er þú að ef ég hefði skrifað inn hérna kennitöluna mínu svona, ég hefði ekki verið með nafn, þá myndi ég ekki vilja, út af því að sanitation middleware myndi fjarlægja þetta, þá myndi ég ekki vilja að notandi myndi sjá breytt gögn hérna, heldur myndi ég vilja sjá bara notandi sér gögnin eins og þau voru skráð, en síðan bara rétt áður en ég klára virknina, þá sanitæsa ég þau og setja á það form sem ég vil vista þau á. Og síðan er þá seinasta er bara register og þá pikkum við aftur út úr body og þá vitum við að það er búið að laga þetta, það er búið að XSS checka þetta, það er búið að sanitæsa þetta er allt gild gögn. Við reynum að inserta þau. Ef það gekk ekki, þá erum við leið. Loggum út bara villuna og hérna ef það gekk, þá redirectum við bara forsíðuna sem því þá erum bara að þetta er ekkert eitthvað svona, vá, takk fyrir að skrifa undir, heldur bara að skrifa undir. Þannig að það gerist það bara svona. Ef að það gerist ekki, þá var í raun eitt shortcut sem við mátti taka í verkinu, var í raun að það þurfti ekki að passa upp á unique constraint hérna á kennitölunni. Þannig ef að það kom upp, þá gæti það hafa verið villa, eða þá í raun að það bara gat ekki, við gátum ekki skráð eitthvað annað kom upp. Þannig ef við reynum hérna þetta, þá fáum við þetta, já, reyndar, hann búið að tók ég út úr villidótunni hérna, já, skiptir svo sem ekki öllum máli. Þannig að þetta er virknin, en núna ef við skoðum hvernig við setjum þetta upp á Heroku, þá er ég hérna með síðlausnina í gangi og hún bara virkar, en nú ætla ég að búa til annað app fyrir nýja sýnilausn. Þannig að ég ætla að búa til nýtt app hérna. Ég ætla að hafa það hérna í Evrópu. Ég ætla að segja VF 2021, verkefni 2, sýnilausn, þetta er upptekið 2. Nú ætla ég að búa til þetta app. Þannig að núna er það komið. Núna gæti ég tengt þetta hérna við GitHub ef ég geti sett upp á GitHub. Ég ætla samt að nota bara Heroku klið hérna. Þannig að ég þarf að logga mig inn. Hérna sjáum við villina sem kom upp á það. Þannig að ég þarf að logga mig inn. Þannig að ég ætla að slökkva hér. Ég ætla að gera Heroku login. Nú íti ég hérna á Enter. Opnast hér og ég logga mig inn. Logga þessu. Ég loggar inn. Ok, núna ætla ég að vera inn í projektinu mínu. Það er til Git. Nú ætla ég að gera Git remote. Þessi skil. Þannig að þetta bæti við Git remote. Þannig að við skoðum hvað remote við erum með. Þannig að nú erum við komin hérna með push og fetch á Heroku. Svo ætla ég að gera git push Heroku master.
þannig að já, þetta heitir ekki lengur master, þetta heitir main, það er eitthvað svona. Og það sem gerist núna er í raun að Heroku tekur við og keyrir og lætur mig vita hérna hvað er í gangi. Og ef við förum hérna í activity þá sjáum við í raun að það er build í gangi. Það er að segja Heroku tók við þessu, sjá, ok, þetta er Node.js app og ég ætla núna að búa til dyno fyrir þetta, installar Node, við tilgreinum í package.json að við viljum Node 14 eða nýrra, þannig að þá er það sett upp. npm er unspecified, það notar hún default, þannig að hún sækir þetta hérna, setur þetta upp. Síðan installar hún öllum dependencyunum, síðan buildar hún kassar buildið, Node modules möppuna, þannig að ef ég núna gerir þetta aftur þá er hún fljótari. Hún fjarlægir dev dependencies út af því að það getur komið upp á að við séum í dev dependencies eitthvað sem þarf að vera til staðar hér. Til dæmis þegar við fyrir að nota TypeScript þá erum við oft með type definitions hérna sem þarf að meðan við buildum, en eftir að við erum búin að builda þá þarf það ekki fyrir keyslu, bara í buildferlinu sjálfur. Síðan er núna hérna, við erum ekki með procfile en hún sér að þetta er í raun, hún er snjöll og giskar að þetta sé vefur og hún keyrir þetta hérna og setur þetta á Heroku. Þannig að nú sjáum við hvað gerist. Ok, það er einhver villa sem er eitthvað sem við hefum mátt búast við. Þannig að ég get farið hérna í logs. Keyrum þetta aftur. Sé ekki hvað gerðist. Það gerðist eitthvað í startinu. Þannig að ég gerir restart all dynos til að sjá hvað gerist þegar hún keyrir upp npm start. Þannig að núna er hún að keyra hérna npm start. Vantar database URL. Okay. Þannig að við erum vissum þetta, en kannski hefur við gleymt í, þá er gott að geta séð hérna. Þannig að mér vantar í raun gagnagrunn. Þannig að ég ætla að fara hérna í resources, ég ætla að segja Heroku Postgres og ég ætla að fá Heroku Postgres. Þannig að núna er það komið og ef ég fer hérna í config vars þá sé ég í raun að nú er búið að tengja í environmentinu Postgres grunn. Hann er hér. Ok, nú getum við fara aftur hérna og restartað. Nú keyrir hún aftur upp með npm start. Ok, server running og hún er up, hún er í keyslu. Nú kemur hérna, ok, engar undirskriftir og hér sjáum við líka relation signature does not exist. Þannig að við erum með tóman gagnagrunn. Ég er að biðja um að sækja eitthvað úr töflu sem er ekki til. Þannig að við þurfum að keyra þetta fall núna á Heroku. Það sem við getum þá gert er að nýta okkur þetta, við eigum þetta hérna setup fall. Þannig að nú getum ég keyrt þess að Heroku run, þá keyrir það eitthvað sem ég skilgreini hérna. Ég geti bæði gert, nú skrifa hérna skipunum sem á að keyra. Ég geti gert hérna node source setup, eða ég get bara nýtt það að þetta hérna er, ef þetta verður einhver rosalega löng skipun, þá getur við verið búin að búa til svona shorthand fyrir hana hérna. Heroku run npm run setup. Þannig að það gerist þá er að við keyrum þessa skipun á Heroku dinoin okkar. Þannig að þá fylgjumst við með því. Keyrir það hérna, skema created og hætti. Ok, nú kík ég hérna, ok, engar undirskriftir, en núna fæ ég ekki lengur villuna út af því að nú er ég með töfluna. Þannig að nú get ég farið hérna og skrifað, og ég vil ekki setja inn einhver testgögn, þegar nú get ég lítið svo að þetta er komið í production, og nú get ég gert hérna test, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, test. Úps, einu og mikið, svona, og ég kom með undirskrift. Þannig að núna er verkefnið okkar komið upp hérna og við getum farið að taka við undirskriftum hérna. Við erum nokkuð örugg á því að við tökum bara við í raungögnum. Við tökum ekki við einhverjum sem getur gert einhverjar XSS-villir hérna á okkur. Og erum bara nokkuð kátt með þetta. Þannig að þetta er verkefni 2 í Webfortune 2 árið 2021.